Merhaba teknoloji severler. Teknoflix kanalımıza hoş geldiniz. Bugün M4 işlemcili Mac Mini cihazımıza macOS 27'nin beta sürümünü nasıl kuracağız? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Çünkü otomatik olarak indirmenize izin vermiyor. Özellikle cihazda bazı ayarları yapmamız gerektiği için. O yüzden biz bu ayarlar nasıl yapılır, nasıl indirmeniz gerekir? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Bunu yaparken aynı zamanda bu beta sürümü olduğu için zaten firmalar öncelikli olarak beta sürümlerini yayınlar ki kullanıcılardan geri bildirim alsın ve o eksikleri, yanlışları gidersin. Dolayısıyla eğer ki çok profesyonel değilseniz beta sürümünü kurmanızı önermem. Çünkü bu beta sürümünde pek çok hatalarla karşılaşılmış. Dolayısıyla sizi uğraştırabilir. Çok vaktiniz yoksa, normal bir kullanıcıysanız beta sürümünü kesinlikle kurmanızı önermem. Hatalar çok fazla çünkü. Peki bu cihaz ne geziyor? Yani ne alaka 2017 MacBook Air? Arkadaşlar Mac Mini cihazımızı daha önce benim emektar bilgisayarım MacBook Air ile kullanmayı da göstereceğim. Bir sonraki videomuz bu olacak. Çünkü izleme dörtgeni, klavyesi, ekranı ben buna o kadar çok alıştım ki Mac Mini'yi artık bununla yöneteceğim. Nasıl yönettiğimizi ya da hangi ekranlar size gerekir, ne kadar para harcamanız gerekir. Bununla ilgili bir sonraki videomuz detaylı olacak. O yüzden takipte kalmaya dikkat edin. macOS 27 beta nasıl kurulur? Haydi ona geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayar ekranına geçtim. Öncelikli olarak buradan elma simgesinden sistem ayarlarına geliyoruz. Daha sonra buradan genel, yazılım güncelleme. Daha sonra beta güncellemelerini buradan mutlaka açmamız gerekiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi macOS 27 Golden Gate. Bitti diyorum. Şimdi tekrardan denetliyor ve macOS 27'nin beta sürümünü indirmemize izin veriyor arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Evet, 17 GB macOS 27. Şimdi yükselt diyorum. Kabul et. Şifremizi giriyoruz. Evet arkadaşlar, macOS 27 beta indiriliyor. Evet arkadaşlar, şimdi güncellememiz tamamlandı. Hemen bir gelip kontrol edelim. Yazılım güncelleme bölümüne geldiğinizde gördüğünüz gibi yüklü olarak macOS beta 27. Bir de beta güncellemelerini artık buradan kapatabiliriz. Artık kararlı sürüm yayınlandığında otomatik olarak burada açık bıraktığımız için bu güncellenecektir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de macOS 27 Golden Gate beta sürümü üzerinde yaptığım derinlemesine araştırmalar sonucunda özellikle geliştiricilerin, yani normal kullanıcılar, son kullanıcı değil de özellikle geliştiricilerin çok sık karşılaştığı hataları 4 ana kategoriye ayırdım. Bu hataların hiçbiriyle ben karşılaşmadım. Çünkü benim kullandığım cihaz biraz daha farklı. Eğer MacBook Air ya da eski model bir MacBook Pro kullanıyorsanız burada bu hatalarla çok sık karşılaşabilirsiniz. Bu hataların neler olduğunu önce bilin, ondan sonra beta sürümüne geçin diye düşünüyorum. Bu videonun amacı da bu zaten. Şimdi başlayalım. Acil müdahale gerektiren kritik hatalar. 1. Uyku modu sonrası yeniden başlatma yanılgısı var arkadaşlar. Örneğin siz Word'de bir çalışma yapıyorsunuz. 3 sayfa yazdınız. Bir şey oldu. Bilgisayarın kapağını kapattınız. Gittiniz, çay aldınız, geldiniz. Eğer ki kurtarma modu açık değilse o uygulamanın doğrudan sıfırdan başlıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlatmış gibi oluyorsunuz. Bu çok kritik bir şey. İş akışını tamamen sekteye uğratan bir durum. Bir de normal bir iş yaparken rastgele bir anda siyah ekranla karşılaşmış bazı kullanıcılar. Sistem kilitleniyor ve burada da veri kaybının riskinin çok yüksek olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bir de geliştirme öncesi çözülmesi gereken, yani kararlı sürüm öncesinde mutlaka bu yapılması gerekir. İnsanlar veri kaybı yaşamamak için sanal makinede bunu denemek istediklerinde hiçbir şekilde başarıya ulaşamamışlar arkadaşlar. Bir de özellikle MacBook kullananlarda Siri sorununda aşırı bir ısınma ve pil tüketimi ile karşılaşmışlar. Bu da çok önemli bir sorun. Şimdi gelelim P2 kısmına. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim dock bölümümüz var. Orada bir uygulamayı açtığınız zaman bazı uygulamalarda tekrardan gidip o uygulamayı kapatmak istediğinizde donmalarla karşılaşmış bazı kullanıcılar. Bir de orta düzey sorunlarda iPhone yansıtmada arkadaşlar, özellikle iPhone'u yansıttıktan sonra eğer iPhone'unuz o an yatay durumdaysa ya da bekleme modundaysa sonsuz bir yükleme ekranına sizi gönderiyor ve bu şekilde takılma oluyor. Ekranı tekrar dikey yaptığınız zaman geçici bir çözüm olmuş oluyor. Yansıtacağınız zaman mutlaka iPhone'un ana ekranının açık ve dikey olduğundan emin olmanız gerekir. Bu da önemli bir sorun. Dediğim gibi buradaki sorunun hiçbirisiyle ben karşılaşmadım ama internette Mac cihaz kullanan geliştiriciler bunlarla çok sık karşılaşmışlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.